Аиԥылараҿы Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, уаанӡа Ҭырқәтәыла Аԥсны ахаҭарнакра зызуаз Инар Гыцба аполитикатә ҭагылазаашьа шуадаҩызгьы, ҳдиаспора рҟны аимадарақәа рырӷәӷәара азҵаараҿы иҟаиҵаз шмаҷым. Зегь раԥхьаӡа исҳәарц исҭаху, даараӡа ус бзиақәа ҟаҵан, иҳалҳаршаз Ҭырқәтәыла маҷӡам. Агәра згоит, иҵегь аԥхьаҟа аусқәа рацәоуп. Уи ашьаҭақәа уаанӡа иҟаз, шықәсыла аԥышәа дуӡӡа змаз Аҩӡба, уи ишьҭахь Аинар, агәра згоит убарҭ аусқәа рнапы злакыз, иҵегь алҵшәа еиҳа анагӡара ишоуа, аха уаҟа ҳара ҳнапы ахшыҩ, ҳусқәа зегьы злаку, уаҩҵас уаҟа иҟоу ҳамҳаџьыр хылҵшьҭра рызегьы аус рыдулара, рызегьы абрахь рхьарԥшра. Уи иахьа уаҵәы зегь шҳалымшо бзиаӡаны иаҳдыруеит, рызегь арахь раара. Уи азыҳәан иаҭахуп аекономика, иаҭахуп даҽа иҵегь еиӷьу аҭагылазаашьа, аха ибзиан иреилҭҳаркаароуп араҟа ишырзыԥшу. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Инар Гыцба иҭабуп ҳәа иеиҳәеит арҭ ашықәсқәа рзы имҩаԥигаз аусуразы, иазгәеиҭеит иара иԥышәеи идыррақәеи Аԥсназы ишхымԥадатәу. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит Ҭырқәтәыла Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ иусура ацхыраара рҭар шакәу аҳәынҭқарратә усбарҭақәа зегьы, уаанӡа аус зуаз ахаҭарнакцәа русура ишацҵатәу. Инар Гыцба еснагь дшазыхиоу иҳәеит арҭ ашықәсқәа зегьы ирылагӡаны ирҳаз аԥышәа аимдара. Аԥсны аҳәынҭқарра аконституциа, азакәанқәа, ҳара уахь иҳамоу ҳаинтересқәа убарҭ инақәыршәаны ҳара ҳусура инаҳагӡон ҳәа сгәы иаанагоит. Уахь иҟоу ҳаишьцәа, нас, дареи ҳареи ҳаибабара, ҳаизыҟазаашьақәа иҵегьы ирӷәӷәаратәы еиԥш, нас, иҳалшо хәыҷы ала ҳара ацхыраара иаҳҭон, иҭабуп идуӡӡаны адәныҟатәи аусқәа рминистрра, избан акәзар, нас, ҳара есыҽны ҳаибабон, Вадим Николаи-иԥа Харазиа Аԥсны репатриациа аиҳабы иеиԥш, нас, иаргьы есымша, нас, ацхыраара идуӡӡаны ҳаиҭон. Нас иҟақәаз, нас, уахь ҳаннеи, нас, апроблемқәа иаҳбаз ирацәаӡан, аха аамҭа инарылагӡаны хәыҷык убарҭқәа, нас, ҳара азнеишьақәа, дара рызнеишьақәа Аԥсны иадҳәалоуп аусқәа, Аԥсны аинтересқәа даргьы иҵегь еиӷьны еилыркаартә еиԥш, убас ҳаргьы, нас, иҳалшоз хәыҷы ала ахәыцра инаҳагӡон. Иҭабуп идуӡӡаны ҽазнык. Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Вадим Ҳаразиа Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит изыҟаҵо агәрагареи ацхыраареи рзы. Ҳәара аҭахума, ишәҳәаз уа илыхҟамҵаӡакәа, ҳәа еиқәшәаны ҳажәҩахыр еидкыланы аус ҳамур, алҵшәа алаӡам. Агәра ганы соуп ацхыраара шҳашәҭо. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Рауль Ҳаџьымба Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа диаспора рҟны аизыҟазаашьақәа рырҿиареи рырӷәӷәареи рҟны илагалазы Инар Гыцба ҳамҭас ииҭеит Аԥсны Ахада ихьӡала анапхаҵа асааҭ.